sakho sokuvula izinto zakho kuqala, sisikhiya sakho sokuvula zonke izinto nomoya wakho utsho ukhule kuThixo ngomthandazo. Hallelujah. Yona nto uThixo okanye uYesu owasishiya nayo. Hallelujah. Sawufunda ke kwincwadi kaLuka 18. Ncwadi kaLuka 18. Amandla womthandazo. Hallelujah. Incwadi kaLuka 18. Yiva yimithandazo. Egameni likaJesu. Ncwadi kaLuka 18 verse 1. Verse 1 kunesihloko. Yes. Umzekeliso ngomhlolokazi nomgwebi ongenabulungisa. Now apha siboniswa umzekeliso ngomhlolokazi. Now kwakho umuntu ongumgwebi, bathe ngumgwebi nje lo muntu wayengenabo ubulungisa. Ichaza ukuthi wayengenanceba, yonke isigqiba sithathileyo wayesixelela ukuthi ndisithathile, akukho bani nokusitshintsha. Funda mama. Verse 1. uYesu wabenzela umzekeliso ukubakhuthaza ukuba bahlale bethandaza bengatyhafi. Now uYesu wabenzela lo mzekeliso ukuthi mabahlale bethandaza bangatyhafi. Mabahlale bethandaza bangatyhafi. Ngoba umthandazo lona kumele ukuthi ungapheli mandla. Umthandazo kumele ungavumeli ukutyhafa. Futhi umthandazo mawuthandazayo yazintweni ukuthi uThixo uyakuva. Kwaye futhi umthandazo uyawuphendula. Funda mama. Wathi kwidolophu ethile kwakukho umgwebi owayengamoyi kuThixo. Yes. Engahloneli mntu. Yes. Ke kuloo dolophu kwakukho umhlolokazi uthile. Yes. Ubemana esiza kuye athi ndikhulule kumangaleli wami. Now lo mama lonke ixesha ebengajonga ukuthi lo muntu njani, ebelokho esiya kuye athi ndikhulule, chaza ukuthi lento noba imeko yakho injani kumele ulokhu usiya kuThixo ngomthandazo. Funda mama. Kwaba mzuzu engavumi, kodwa kwamva waqiqa esithi nakuba ndingamoyi kuThixo ndingahloneli namntu, noko ngenxa yokuba lo mhlolokazi endikhathaza ndomgwebela ndimkhulule naze ndide ndirhuquke kuye. Eyona nto phasiboniswayo ngenxa yokubana esiza njalo ichaza ukuthi ngokuza kwakhe elokwe kukela kudingeka kuvuka abantu abazoloku umthandazo iyindawo yabo yokuqula.
siyakukukela sikukele kuwo umthandazo singapheli mandla. Haleluya. Mamela batwele uThixo uma sithandaza uyawuva umthandazo wethu. Neva sifuna ukurojwa ingathi akawuva. Dicela noma ukweyiphi imeko uThixo uyava. Haleluya. Eyona nto ibalulekileyo kudingela ubana uqukele ungajafi. Eyona nto izawukwenza ukuthi umoya wakho uhlangane noThixo kukuqukela kuye ngomthandazo. Ulapho uzawubona izinto ezingaphakathi kwempilo yakho zitshintsha ngokuqukela kuye ngomthandazo. Namhlanje singamakholwa siyonqena ukuthandaza. Njengoba bengithe ngathi izolo thatha umthandazo lona siyawusikala. Haleluya. Kanti umthandazo kumele bana ube namaxesha owazi ukuthi eli xesha lixesha lami noThixo. Umthandazo kumele ube namaxesha wazi ukuthi eli xesha lixesha lami apho ndizohlangana noThixo, apho ndithetha khona noThixo, apho ndokha khona ubuhlobo bami noThixo. Haleluya. Wakubuthandaza kulapho ubona khona umoya wakho utshintsha. Ngoba umthandazo into yokuqala ozawuyenza empilweni yakho kukutshintsha impilo yakho. Ngoba mawuthandaza unikeza ithuba umoya ongcwele lokuthi mawulawule empilweni yakho. Kwaye futhi umthandazo njengoba uthandaza umnikeza ithuba uThixo ebomini bakho lokubana makabakhe ngale ndlela afuna ngayo. Ngoba into basiyazi njengoba silapha emhlabeni uThixo awazi ukuthi kufuneka sibe njani. Nawe ichaza ukuthi uThixo awazi okusilungeleyo ukuze sihlangane naye. Sivana nomncane. Ncwadi kaMarko 11. Amandla omthandazo. Verse 24. Kale 23. Verse 23. Othe kule ntaba funquka uphoseke elwandle, abeke esitsho engathandabuzi enhliziyweni yakhe, kodwa ekholwa ukuba oko akuthethayo kuyakwenzeka ngokwenziwa. Othe kule ntaba funquka uphoseke elwandle, abe engathandabuzi enhliziyweni yakhe. Eyona nto izawubulala zonke izinto intandabuzo yindlela osondela ngayo kuye uThixo ngomthandazo. The more usondela kuThixo ngomthandazo kulapho kuphela zonke izinto, intandabuzo, uloyiko. Ngoba zonke ezi zinto zizinto ezibamba
amazwi sewuwathethile kube ngathi awazi ukwenzeka ngoba kusagcwele ezi zinto. Kodwa yona nto uYesu asifundisa yona apha uthi uma nithe nathi kule ndaba mayimuve ningathandabuzi kuyawukwenzeka njalo. Mandela bazalwane, uma sizimisele emthandazweni zonke izinto ziba lula. Zonke izinto ziba lula ngoba unobuhlobo naye uYesu Kristu. Njengoba unobuhlobo naye uYesu Kristu ngomthandazo nezwi lakhe, laa nto ikusa unegunya lokubana usazi ukuthi konke ndikucelayo kuyenzeka. Funda mama. Verse 24. Yes. Ngenxa yoko ndithi kuni zonke izinto enizicela nithandaza. Zonke izinto enizicelayo nithandaza. Kholwani ukuba senizinikiwe. Kholwani ukuba senizinikiwe. Nozifumana. Akuthiwanga zizawubakho. Kholwa ukuthi sewunayo ungayiboni ngoba umthandazo unamandla. Umthandazo unamandla. Umthandazo kumele ukubana sizinikele kuwo umthandazo. Uzawubona izimo ziphela usijongile ngenxa yamandla womthandazo. Liphelile ixesha abantwana apho kufuneka umali usithi ndizothandaza ngento ethile ndiphele. But kudingeka uthandaze ude uqonde ukuthi akusethandazi wena, ngumoya othandazayo kuwe ngaphakathi. Ngoba zonke izinto enisukuba nizicela nikholwa ziyawukwenzeka. Funda mama. Verse 25. Yes. Naxa nithandazayo ukuba ninendawo ngakubani mxoleleni ukuze noyihlo osezulwini anixolele iziphoso zenu. Uba sifunda le ndawo uYesu apho yasibonisa ukuthi oyena muntu kufuneke lungile sithi. Ngoba uthi uma nithandaza kukho into engaphakathi enhlizweni yokungaxoleli. Ambolungisa ukuze umthandazo wakho uzokwazi ukuthi wenzeke. Uyabona mawuthandaza umoya ongcwele ukubonisa zonke izinto ezingawufanelanga enhlizweni yakho. Umthandazo bazalwane, masiqala sithandaza uqala ngokumbonga uThixo. Hallelujah. Okwesibili uyazihlambulula. Awuzihlambululi ngenxa yoba wenze into sewungenzanga nto. Into yesibili ekumele uyenze ukuzihlambulula. Ukuma uyibonisa ukumazi ukuthi uyingcwele, unamandla, akungeni isono khona. Now okwesithathu uyacela. Nimamele nje lesibhalani. Uyabulela, uyazihlambulula, uyacela.
Okwesine uyabulela. Zizithixo zomthandazo ezo. Uyabulela, uyazihlambulula, uyacela, uyabulela. Once wenze ezo zinto, awungekho umthandazo wakho ungaphenduleki. Awungeke ungokheki ebomini bakho. Awungekho ukholo lakho lungakhuli. Ayingeke impilo yakho ingatshintshi. Once wenze ezo zinto uzobona umahluko kwimpilo yakho yokukholo. Ncwadi kaLuka 11. Cela mama umqalele ku-9 verse 9. Verse 9. Yes. Mna ke ngoko ndithi kuni, celani nophiwa. Mna ndithi kuni, celani nophiwa. Mamela, masifikelela kwinqanaba lokukholo, masicela siyaphiwa. Mamela bangcwele, akathanga sizophiwa, celani nophiwa. Uyabona usenzile izinto zoyi-4, ichaza ukuthi bazalwane uzingcwalisile, uyangena kwingcwele kaThixo. Mawucela akwenzeki umthandazo wakho ungaphenduleki. Ncwadi kaYohane ithi uma nithe nacela ngantoni egameni lami ndiyakulenzela. Naw sivapho yasesithi ndithi kuni, celani nophiwa. Mna ndifika kabuhlungu likholo lithi awuThixo akaphendule. AwuThixo akaphendule. Yabona kwenqona abantu yabe noThixo. Ndimbonile nje ephendula izinto kumangala abantu bana zenzeka njani. Khumbula bamonakala kwaJuqheko lasekhaya. Umama ethwetyuwe. Lathi ndike ndakubona nyamfana wami. Sibhizi nje sinqunga, sibhizi senza yonke into. Bonile bana uyithembile lento yakho. Athilele ndiyambona uThixo wakho, ndimbonile. Ngoba mawuthandaza akwenzeki uThixo angawuphenduli umthandazo. Akwenzeki uThixo angakudirect. Uyayazi ifamily yami ezuba yayiphezulu kwangandlela zonke. But uThixo wandathi ndawungena emthandazweni wandidirector, wandinika umbono. Ndema phezu kombono endimbone ebuya. Ngicuma andithetha ngomuntu, ngithetha ngomuntu okhoyo ekhaya ngokolusa imfuyo yasekhaya ugada ikhaya lami. Umthandazo unamandla. Kudingeka kuvuka amakholwa
azawuhlala emthandazweni, not amakholwa azawucomplaina, not amakholwa azawukhalaza, but amakholwa azawuyazi isisombululo sawo sisemthandazweni. Not abantu abazawuhambe bebalisa ngengxaki zabo, but umuntu ozawuyazi ukuthi ndinoThixo ophendula zonke izinto. Yes. Funda mama. Funani nofumana. Funani nofumana. Yes ma'am. Qoqozani novulelwa. Qoqozani novulelwa. Apha bazalwane kumele basiqonde. Akuthiwa izokwenzeka nini ngexesha elingakanani. Mawufunda incwadi kaYohane uMpostile izawuthi siyazi thina ngoko ukuthi uma sicela kuye uyasiva. Kwaye futhi uba siyazi uba uyasiva, siyazi kwangoko okokubana uzasiphendula. Masibele ngamakholwa omthandazo. Liphelile ixesha lokubana uhambe uthethe ixesha. Ndikuvala ucango lakho uthandaze uMoya Ngcwele. Celani nophiwa, funani nofumana, ngoqozani novulelwa. Ndingavuka mama ozawulila engozini ngabantwana bakhe, kuvuka tata abazawuma phambi koThixo, kuvuka abafana abazawuthi Moya Ngcwele masibe ngabaphathi bomnqophiso wakho. Abantu abazawuhlala kuThixo, into eyanceda ibandla lokuqala kukwazi umthandazo. Ithi noba Petro sebebanjiwe kodwa bazinto enye kunamandla omthandazo. Wansuwazi amandla omthandazo ngeke ukhalaze ebomini bakho, ngoba wazi amandla womthandazo. Into namhlanje bangela ukuthi kubekho zonke izinto empilweni zethu ukungazi amandla womthandazo. Wabaqalela lo msekelo, nimele ukuhlala nithandaza ningapheli imali. Ngilenzele umsekelo izolo. Theke ndiyathanda ukufundisa. Eyona nto imvise kabuhlungu into ukubona ikholwa likhalaza phambi koThixo, ngoba ndiyawazi amandla.
ukuba akukho simo mawuye uThixo angasilungisi. Mamela, kubalulekile umazi uThixo ukuthi unguThixo wenyaniso, unguThixo ngalitshintshi ilizwi lakhe. Sesawuthandaza, cela nje ukuthi ufundele incwadi kaIsaya. Isaya 55. Amandla omthandazo. Amandla omthandazo. Izwi likaThixo alitshintshi. Lime njalo. Cela ungiqale ku-10 mama. Verse 10. Yes. Ilizwi lwamnqwa nekhephu nemvula. Yes. Ziphuma esibhakabhakeni. Kanti ke azigoduki ngaphandle kokumanzisa umhlaba. Ilizwi likaThixo lifana nqwe nemvula nekhephu. Eyona nto uThixo asibonisa yona, akwenzeki ukuthi imvula kayithe amanzi aphume emafini aphinde abuyele emafini. Now ilizwi likaThixo lisinika ukwazi ukuthi uma lithethile lithethile. Uma ethe uThixo ndizawukwenza. Yile nto izawuthi kule ncwadi kaIsaya kwakhona, yizani phambi kwami ninento ebambekayo. Sibonisane ngayo ukuze ndikuphendule. Into yokuqala zanga ajonge imekwa kuyo uJeremiya, wathi Jeremiya nginqule ndikuphendule ndikuxelela izinto ezinkulu, ngoba ilizwi likaThixo lifana nqwa namanzi athaphume emafini, awabuyela umva umhlaba engawumanzisanga. Funda ma. Zikhulisa izityalo, umlimi zimnike imbewu. Yes. Olambileyo zimnike ukutya. Yes. Likwanjalo ke nelizwi endilithethayo. Likwanjalo nelizwi endilithethayo. Alibuyi lilambatha. Alibuyi lilambatha lingawenzanga umsebenzi endilithume wona. Aliyenzi loo nto ilizwi likaThixo. Liyenzi loo nto. Ndiyabangela uba ngasibe lapha kwesi sizukulwana kudingeka sivuse amakholwa angazukhalaza. Amakholwa azawuba nesisombululo. Abantu abazawuthi abantu besithi baxakwe yinto, athi mna naso isisombululo, afika sivalele endlini yakhe athi ndiyakwazi wena Simakade, ungumavula kuvaliwe, okungenzeki kubantu kuwe kuyenzeka, okuhlula abantu akukohluli wena. Ungulawa wena wathi uDaniel esihlepheke emathini, wafika kuqala wena wafala
wavala umlomo wenkonyama ngoba unguThixo ongaqhakwasisi. UJehova angaphithwa sisi. Unguye ondinguye ovula kuvaliwe. Awuqakwa wena ngoba unguThixo. Nothi amakholwa azawucomplaina, but amakholwa azawukwenza amandla omthandazo. Azawukwenza amandla omthandazo. Azawukwenza amandla omthandazo. Azawukwenza amandla omthandazo. Uyabona amandla omthandazo bathi bevalelwe ebusuku baphakama bathi uyingcwele wena, uphakeme sumakade ngoba basamandla omthandazo. Oh bantwana bakaThixo, unamandla uYesu. Ilizwi lakhe linamandla. Namandla. Ngeke sikhaliswe sezinto. Yabona bawazi amandla omthandazo. Akukho nto. Yabona uma ungawazi amandla omthandazo, bazothetha izinto abantu bengathi bayaxoka. Ibe ngathi bayaxoka. Mabethetha izinto zamandla omthandazo kuwe, izaba ngathi bayaphosisa. Ngoba emthandazweni kunamandla. Ikholwa lokhiwe emthandazweni. Umzalwane wokhiwa emthandazweni. Bathi uYesu kubafundi, kunehlobo lemimoya eningasoze niyohlule, ningathanga nithandaze nisilukuje. Thina salwane we realize ukuthi there is power emthandazweni. Namandla samthandazweni. Ndithi mnema wasamandla asemthandazweni uzothi uphila kulelani besithi kunezinto kodwa wena ungaboni lonto. Wasamandla asemthandazweni. Bazawuthi besithi kunezinto kumebasizifumane kodwa wena wasamandla asemthandazweni. Namhlanje sithetha kakhulu mandla wabonakala emthandazweni. Ungafunda incwadi kaYoshua, ithi kwabakho umyalelo kwindlu kaIsrayeli. Wathi Thixo Yoshua yiye ebantwini ubaxelela ukuthi mabakhe baye kucomplaina.
lawa nalawa makangena endlini athule insuku zibentathu engathethi namntu ngoba uThixo wayebatrayela umthandazo wathi angathethi namntu ngoba kunamandla asemthandazweni. Wathi ngomhla wesithathu phuma Yoshuwa ubheke esitratweni uvuthela icilongo aphuma amadoda ezindlini asondele edongeni avula umlomo wawo phambi kwedonga ithaku uvula umlomo zatilika indonga ngoba kunamandla asemthandazweni. Oh makholwa kunamandla kuJesu, namandla, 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 namandla. Sidinga ukubuyela, sidinga ukubuyela, sidinga ukubuyela. Ngincede uma nixelela umabani ngxaki yakho. Ezonceda. Ngincede umfowethu uma nixelela ishumi zakhe ngxaki yakho. Awubona ngomso kacela uhlala kuhlelwe endaweni ufike kubaliswa ngayo. But to understand, kunamandla. Thina namhlanje sibe ngamakhono. Understand amandla. Namhlanje sonke izinto awezithetha uThixo ngathi azikho. Ungexabana simkele emthandazweni. Sisothandaza. Sothi namhlanje kusuka kuzo zonke ipolitiki bheke emthandazo kusuka kuzo zonke uthethe naye yelithi manifundisa abantu ngomthandazo ubalulekile makhono ebona izinto singazithathela intweni sezinto zinamandla ekholweni into simazoyiyo sesizinamandla anixelelelo yabona njengobana uthetha njengoba uthule endlini ndithi yabona njengoba unimamela uyathetha njengoba unimamela uyathetha awuthulanga tu uyabona uma ungatshintshwa ukuthetha kwakho kokucinga ingxaki zakho ukutshintshwa ukusemthandazweni ukuthi uyake nje ingxaki iziyeke nje abenhlizweni yakho kuhambe into ethi Jesu uyinkosi Jesu uphakele uyaphila wena ndimbona nje ngapha ndimbona ngophila nje apha kuwe ngaphakathi asibuthule nje nawe uyakubani bana abona ubani lo ambonisa nyama uyayeke le uyakubani yeke yake zonke ingxaki nazo ngoba siyazisenza namhlanje sibe nala iswekile high blood yamana suqonde uba ungathanda le ngithi la uthi Jesu uyinkosi ngakho uvima ithambo lelapha iqaqamba
Athi mawucinga istress ingxaki zawo uqaqamba imithambo. Iyabonisa ukuthi emthandazweni kunokuphila. Emthandazweni kunamandla. But ingxaki zabo siyakubonisa already ukuthi emthandazweni kunoku ekucomplaineni kunokufa. Esinakini kunokugula. Kunamandla semthandazweni. Msachallenge thina sisuka kuzo zonke indawo. Angisathethi nabantu baselembweni. Dithetha nathi sonke. Namandla semthandazweni. Bamama baselembweni. Kunamandla semthandazweni. Yaka zonke ezinye izinto. Change direction yakho. Yokucinga. Change. So bon. Mamela niqalane. Iqalane ndawo. Ebona njengoba nisithi uyathetha ngokuhlela phansi. Sifundise lento ngokumfundisa. Siqinisekisa ukuthi 5 seconds mayingagqithi ungathanga ngegama likaJesu. Lapha kuwe ngaphakathi. Lapho ungasibona sithule. Bathi abangaphakathi sithi ngegama likaJesu. Sithi manje maluphakeme. Sesingathethanga ngoba sazi amandla semthandazo. Sithi uyingcwele ngoba sazi amandla semthandazo. Cela siphakame. Cela siphakame. Thandaza sizowenza. Inkosi ngitsalele endaweni yakho yomthandazo. Cela nje wenze lo mthandazo. Uthi Inkosi ngitsalele endaweni yakho yomthandazo. Ngicela uthandaze, cela uthandaze. Ithi Inkosi ngitsalele endaweni yakho yomthandazo. Masithandaze.